Pacuri n'igitegwa njabukamazi camuka mu gihugu ca Indonesia. Ishirahamwe Rugofam niryo ryagishikanye mu Burundi mu myaka ya 90. Iryo shirahamwe kandi rikagihinguramwo amavuta akoreshwa n'inganda zihingura ibimoga. Nk'uko umuyobozi mukuru wa Rugofam abivuga, ngo iryo shirahamwe rifise impamyabushobozi yo gukorana n'abarimyi b'ico gitegwa mu nzira y'uko bose bunguka, rikaba kandi rica rihinguramwo amavuta ashogwa hanze. Uno munsi iryo shirahamwe rikaba rikorana n'abarimyi bangana 5400 bari mu makomine ya Rugombo, Mugina, Mabayi na Mugwi. Ariko rero ngo gushika ubu Rugofame ryimbura ku mwaka itoni n'igice y'amavuta ya pacuri, mu gihe ihangiro ari uko mu myaka 2 boshikana itoni na 10 ku mwaka, kuko ngo isoko ririho, kandi ngo ikiro kimwe conyene c'amavuta ya pacuri kikaba kigugwa amadolari 50 ku isoko mpuzamakungu, mu gihe ku mwaka ngo harondegwa amatoni ashika 150 yova mu Burundi. Shadrick Habonimana, umuyobozi mukuru wa Rugofam, agasaba yuko yoshigikirwa kuko ico gitegwa gifitiye akamaro ntangere igihugu n'abenegihugu bakirima. Nkuko baca umugani mu Kirundi uti umuhini mushasha utera amabavu. Iki gisata ni gisata gishasha, naho mumva kimaze iyo myaka yose kiracari gishasha, kiracafise ibintu vyinshi vyo kurondera no gukorerako. Muri ico gihe rero turagira intambamyi z'uburyo, aho dukorera, amatongo dukoreramo n'ibindi. Nico gituma rero tuba dusaba, tukavuga tuti igihugu kidushigikire, kuko ni iterambere ry'abenegihugu bose, ni iterambere riva ku mwenegihugu rikamusubirako nk'uko mubizi. Mugabo nka twebwe nk'abikorera utwabo bariko barakora ibi bintu, turasaba leta yuko yodushigikira gose, ikadutera intege, na cane cane murazi yuko ingendo turimo no munsi ari yo gukomeza amashirahamwe y'abarimyi, amakoperative, no kugwiza umwimbu, na cane cane ku biterwa njabukamazi. Turasaba dushimitse yuko rero twoterwa inkunga, twoterwa intege, nk'uko n'abarongoye igihugu, nyakubahwa umuvyeyi wacu umukuru w'igihugu, ariko aradutera intege. Mbona n'akaryo n'ukuri ko kumushimira ku nguvu kashiramwo kugira duteze imbere ibiterwa njabukamazi. Hama nkabonera n'akaryo no kumutumira azashike ngaha abone buno buhinga tugezemwo. Hanyuma iyo uzanye umugambi mushasha, hariho abavyumva imbere n'abandi batabitahura, n'abandi baza kubitahura inyuma y'abandi. Rero dutera rero akamo abajeje intwaro yuko botworohereza, na cane cane iyo turiko turigisha abenegihugu mu kurima ibiterwa nk'ibi. Rugofame kandi rikaba rimaze no kugerageza amavuta ava mu mucayicayi, aho ngo ikiro kigugwa amadolari 23 ku isoko mpuzamakungu. Riramaze kugerageza kandi no guhingura amavuta ava mu mukaratusi na gingembre.